Ja, tamassi tikilluaquttoritsi. Maannakkut kalaallisut piffissami tulliuttumi saqqummiineq ingerlanniartussaassavara. Saqqummiineq minutsit 20, 25-llu missaanni sivisussuseqartussaassaaq. Taamaakkaluartoq uanngaanniit ingerlateqqitassakka ilissinnut, Kalaallit Nunaannut sinneranut, Kalaallit Nunaata sinneranut assigiinngitsoq maannakkut iserfigisassavut soqutiginartut annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni aningaasanik saatitsisinnaanermut periarfissaq maannakkut tusarfigisussanngorpat. Suliffeqarfik ukiuni marlunni piareersarluni, ukiut arfineq-marlunni piareersarluni maannakkut ingerlalluaruttortoq tassaavoq PLC Ultima. PLC Ultimap assigiinngitsorpassuarnik suliniutigisimasaani suliniutaasa ilagisaat maannakkut PLCUX-inik sanaartorsinnaaneq piffissami tulliuttumi tusarfigissavat. Ukiullu tulliuttut annertoorujussuarmik ilinnut qanoq sunniuteqarsinnaanera aamma iserfigitsiartussaassavarput. Taamaattumik iserfigisassarput annerusumik ilisaritinnera iserfigilaassavarput kingusinnerulaartukkut. Siullermilli erseqqissaatigissavara. Uani saqqummiunneqartut tassaapput ilikkarsimasat aammalu ilisimalersimasat assigiinngitsut aallaavigalugit saqqummiineq ingerlatitseqqinnerlu. Aningaasatigut allatigullu ingerlatitsinissamut assigiinngitsutigulluunniit allagartaqannginnama taanna erseqqissaatigissavara. Illilli nammineerlutit aalajangertussaavat. Piffissami tulliuttumi saqqummiussat tusakkatit qanoq atorsinnaanerlugit ilinnullu qanoq pitsaaquteqarsinnaanerit nammineq aalajangiiffigalugit peqataaffigisinnaanissaat illit nammineerlutit aalajangiiffigisussaavat. Aningaasanik digitalinik pigisaqarneq assigiinngitsorpassuartigut ullormiit ullormut nikerartorujussuuvoq. Unali periarfissaq saqqummiussassaq piffissami tulliuttumi ilinnut soqutiginassaaq imaassinnaavoq saqqummeriasartoq. Digitalinik aningaasat pigisat piffissami tulliuttumi aningaasaqarnerup allanngoriartornerani aningaasat tigussaasut ikiliartortillugit aningaasat qarasaasiat atorlugu nuussisarnerit annertoorujussuit piffissami tulliuttumi ingerlanneqartussaapput. Illillu taakkunani nassiussisartutut imaluunniit tigusaqataasunik peqataarusukkuit una periarfissatsialassuuvoq peqataaffigissallugu. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq allanngoriartorneq taanna peqataaffigerusukkukku sooq maannakkut peqataatit aallartikkulunngilatit. Nunarsuatsinni suliffeqarfissuit angisuut Samsungitut ittut allallu Goldman Sachs digitalimik aningaasanik nuussuinermut periarfissaq atulereerpaat. Bankeqarnermut nalinginnaasumik naleqqiullugu sukkanerujussuummat akitsuutillu atorneqartut annikinneralaarsuummata. Tamannalu peqqutaalluni nunat assigiinngitsut piffissami tulliuttumi ilanngukkiartornerat. Soorlu El Salvadorimi maannakkut Bitcoini akiliutitut akuerineqartutut aallartereernikuuvoq. Nunat assigiinngitsorpassuit Brasilia allallu Dubaikkut sukuippassuit nunarpassuit assigiinngitsut ilanngussuutilerpata aamma sooq kalaallit nunarput peqataassanngila. Aningaasaatilissuit ilagisaat Elon Musk nalunngilarput kryptop silarsuaanut qanittuararsuuvoq. Tamakkuuppullu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngoriartornermik piareersimareertut. Uagullu aamma kalaallit peqataasinnaakutsoorpugut, siornatigut aamma takoreerparput qaffasissumi inissisimasoqarsinnaasoq. PLC Ultima aallartinnermini sulisutiginikuusaat tassaapput CoinMarketCapimi saqqumisutut inissisimalernissani. Aallartikkamilu piffissap mikittuarannguup ingerlanerani iserfigineqarnerpaanut ilaanikuuvoq, tassa normu to-tut inissinnikuuvoq piffissap mikittuaqqap ingerlanerani. Uanilu assimi takusassinni 52.000-imik malinnaaffigineqarnera, maannakkut 55.000 tungaanut malinnaaffigineqarnera annertusereernikuuvoq. Unnuullu ullullu ataatsip ingerlanerani, tassa 24 timer ingerlanerani iserfigineqarnerpaatut inissisimareernikuulluni. Taavalu oqallisigineqarnerpaatut, soqutigineqarnerpaatut pingajuattut inissisimareernikuuvoq. Piffissaq tulliuttoq suli taanna annertusiartornissaa tusarfigisussaassavarput. Tusarfigisassarput tassaalertussaassaaq piffissami tulliuttumi aningaasaqarnerup allanngoriartornerani PLC Ultima uani pilersittai assigiinngitsut iserfigissavagut. Eqqaareerparput ukiut arfineq-marluk uani piareersarnermik ingerlanneqareernikuuvoq. Piareersarnermik ingerlanneqarnerani atuisut 1,5 million sinneqalereernikuuvugut nunarsuatsinni tamani siammarsimasuusugut. Suliffeqarfiup blockchain aqqutigalugu suliniutit assigiinngitsorpassuit ingerlatereernikuuai. Aqqanillit naammassereernikuupput maannakkut PLC Ultima ingerlateqqitaani assigiinngitsunik taakkunani periarfissat. Ilagiinnarpaat una maannakkut saqqummiunneqartoq. Nunarsuatsinni allaffeqarfiit sisamat pigineqarput. Allaffeqarfiillu taakku sisamat pigineqartuni periarfissat assigiinngitsut amerliartorneranni allaffeqarfiit aamma amerliartornissaat naatsorsuutigiumaarparput. Nunarsuatsinnilu ataatsimoorfiusut pisisartutut atuisutullu ataatsimoorfiusuni tunuliaqutaqarnera uuma suliffeqarfiup annertoorujussuummat taamaalilluni inuppassuarnut siammarsinnaanera piffissami tulliuttumi paasineqartussaavoq. Illillu periarfissaqarputit taakkununnga peqataaniarnissamut. Peqataaneq annerusumik ilisimasaqarnermik aallaaveqartariaqanngilaq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi illit tusagassat ilinnut soqutiginartuunersoq paasiinnartussaavat. 2016-imi aallartikkami assigiinngitsorpassuarnik pilersaarutinik naammasseqartaarluni maannakkut naammassisassat tulliuttut piffissami tulliuttumi saqqummiunneqartut amerlasoorujussuuersut uani annerusumik iserfiginngikkaluarlugit maannakkut periarfissiissutigineqartut ilamininnguat iserfigissavarput. Suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq maannakkut pisortaanertut inissisimasoq ateqarpoq Alex Reinhardt. Aningaasaqarnikkut ilinniagaqarnikuuvoq, taamaattumillu assigiinngitsorpassuarnik ilisimasaqarnermini blockchainimillu ilisimasaqarluartutut entrepreneuritullu ilisimaneqarpoq. Ilaatigummi oqaatigineqartarpoq allaat nunarsuatsinni kryptop silarsuani ingerlatsisuni inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taamaattumillu sunniutigisartagaat annertugaarmata tunuliaquttallu taamaatsillugit una suliffeqarfik uannik soqutiginninnermik annertoorujussuarmik pilersitsinikuuvoq. Assigiinngitsorpassuarni saqqummersartuni quppersakkani internettikkut malinnaaffigineqartartuni saqqummiinernilu Alex Reinhardti ilanngunneqartuaannartuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi peqataaffigissagukku aamma illit soqutiginartissinnaassavat, taamaallutit immaqa Alex Reinhardt naapissinnaajumaarakku. Suliffeqarfiup 2022-mi aningaasat kaaviiaartitai januaariminngaanniit oktober ilanngullugu 1,1 milliard euro sinneqarput. Suliffeqarfiullu soqutigisaa tassaavoq aningaasat amerlanerpaartaat atuisunut uterteqqinneqartarnissaat, tassalu uagutsitut ittunut agguataaqqinneqartarput aningaasat 700 million sinnerlugit ukioq kingulleq qaammatini qulini siullerni agguataarneqarnikuupput. Suliffeqarfiup anguniagaa qaammammut 1 milliard euronngornissaa anguniarneqarpoq. Atuisutullu 10 millioninngornissarput siunertarineqarpoq piffissami tulliuttumi. Taamaattullu peqataaffigerusukkukkit piffissaq tulliuttoq illit una soqutiginartissinnaagukku assigiinngitsorpassuarnik periarfissiisoq økosystemimik taasartagarput iserfigissavat. Økosystem tassaaginnarpoq pissuseqatigiit ataqatigiissut isissutissaq ataasiinnaq atorlugu periarfissarpassuit assigiinngitsut peqataaffigilersinnaavatit. Siullermik erseqqissaassutigiinnassavara blockchaini nammineerluni ineriartortitaq aallaavigalugu ingerlatsisoqarpoq, taannalu taaguuteqarpoq Layer 1. Allat blockchaini atorlugu isumalluuteqarluni allanik ingerlatsinerunngilaq. Ukiullu nikilernerani blockchainimi ineriartoqqinneq piffissami tulliuttumi piareersarneqaleruttortoq aamma peqataaffiginissaanut aamma periarfissaqarumaarputit. Taakku saniatigut debit cardimik atuisinnaanermut periarfissaq. Aningaasat nalinginnaasut dollarit, euro, tuluit pundii, yenit, yuanit, uani debit cardimik ikineqarsinnaapput. Taakku saniatigut kryptomi pissarsiat, Bitcoinit, Ethereumit, PLCU, PLCUX, PLCUC allarpassuillu tassunga ikineqarsinnaapput. Pisiniarfimmilu Mastercard akuerisaaffiani aamma nunatsinni atorneqarnissaanut piareersimareerpoq. Taakku saniatigut aamma peqataaffigineqarsinnaasut tassaavoq Platin Deal. Platin Deal niuertarfiuinnarpoq internettikkut periarfissiissutigineqartoq, uagut nunatsinninngaanniit aamma atornissaanut periarfissaqarluta. Qaammatialunnguit ingerlaneranni crowdfunding, tassa ataatsimoorluni katersuiniarsinnaaneq, soorlu assersuutigiinnarlugu kræfti akiorniarlugu nunatsinni ataatsimoorluta nunarput tamakkerluni katersuiniartarpoq. Uanili internet aqqutigalugu crowdfunding aallarteriarpat Platin Hero piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniisinnaanera aamma aallartittussaavoq. Taakku saniatigut maannakkut internal exchange, tassa nammineerluni exchange paarlaasseqatigiittarfik, soorlu PLCU-minngaanniit aningaasanut allanullu periarfissat nammineerlutik aaqqissuussat piareersarneqaleruttorput, taamaattumik internal exchange maannakkut ingerlanngikkallarpoq. Qaammatialunnguit tulliuttut ingerlaneranni PLCU Travel Platform, tassa iserfissaq angalasinnaanermut periarfissiissut. Tassani 90 procentia tikillugu sipaaruteqarlutit angalasinnaanerit aaqqissuussinnaalertussaavat. Taakkulu saniatigut ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasat tamaasa utertissinnaanissaannut periarfissaq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Cashback programmi nunarsuatsinni siammarsarluni aallartileruttortoq allaat Europami Tysklandimi tikillugu Østrigikkunni piffissami tulliuttumi atorneqalertussaaq maannakkut Dubaimi atulereersoq. Angerlarsimaffinnik biilinik allanilluunniit pisinermi ukiup ataatsip ingerlanerani akiata nalinga ukiup ataatsip ingerlanerani tamaat utertinneqarsinnaavoq. Maannakkut itinerusumik iserfigisassarput tassaavoq PLC Ultimap torrallalluinnagaasa ilagisaat PLCUX minting teknologi. Teknologi taanna annerusumik imatut nassuiaatigisinnaavarput PLCUX mintingi tassaaginnarpoq nammineerluni mobiilerput atorlugu coinsinik qaammatit tamaasa sanaartorsinnaanermut periarfissiissut. Sanaartorsinnaanerlu imatut aaqqissuussaavoq. Qaammamminngaanniit qaammatip affakkuutaartumik sukkassuseq appariartorusaarpoq. Taamaakkaluartoq nammineerluta mobiilerput atorlugu PLCUX coinsinik sanaartorsinnaanerput periarfissiissutigineqarpoq. Aali nammineerluta mobiilerput atorlugu. Imatut nassuiaaqqissinnaarput. Siullertut norm et-itut suliassaavoq tassa PLCUX coinsinik pissarsinissaq. Pissarsigaanni taamaaleriarluni PLCUX minterisinnaanermut akuersissut pigilernissaa. Akuersissullu pigileraanni periarfissiissutigineqartoq ukiup ataatsip ingerlanerani qeritsitsisinnaaneq aallartittarpoq. Qerititsinerlu naammassippat ukioq ataaseq qaangiuppat aningaasat qeritinneqarsimasut minterimik ikineqarsimasut. Taakkua ukioq ataaseq qaangiuppat aningaasartaat tamaasa utertissinnaavatit. Taamaaliorulli smart contractimik pilersitsigavit illit nammineerlutit blockchain peqatigalugu smart contractimik pilersitsinerni aningaasaativillu illikartinnerani qaammatit tamaasa maannakkorpiaq 52%-ia sinnilaarlugu. Qaammatit tamaasa qaammatini 12-inik qaammatikkaartumik 52%-ia utertittartussaavat. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi pingajuattut illit nammineerlutit mobiilerni aningaasiverisarni digital walletimut 52%-inik nakkartinneqartartussaapput. Taamaattoqarnerani kryptop silarsuaa piffissami kingullermi nalunngilarput, assersuutigiinnarlugu Bitcoin nalinga piffissami kingullermi annertuumik appariartornikuuvoq. Taannalu nalinginnaasuuvoq ukiorpassuit ingerlaneranni. Qummullu ammullu suna tamarmi ingerlasinnaavoq, kryptop silarsuaani sukkaneruinnarpoq, aningaasaqarneq aamma nalinginnaasut taamaappoq. Taamaattumik uani peqataassagaanni risk and rewards tassa mianernarsinnaasut pissarsiassallu oqimaalutarneranni eqqaamasassarput pingaarutilik tassaavoq PLCUX-ip nalinga 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Ukiunilu minnerpaamik marlunni nalinga taamatut inissinneqarnikuulluni. Taamaattumik uani annaasassaq annikinnerpaaffissaminiippoq pissarsiassallu annertoorujussuarmiillutik. Qaammatillu tamaasa taamatut minterilluni aallartikkaanni nammineq mobiilerisaq atorlugu sanaartorneq aallartippat annertoorujussuarmik iluanaaruteqartoqarsinnaavoq. Iluanaarutissallu piffissaq tulliuttoq nammineerluni ikisat apeqqutaaginnarlutik qaammatit tamaasa 52%-imik pissarsisinnaaneq inunnut tamanut periarfissiissut pitsaalluinnartuuvoq. Atugassatit pisariaqartitat tassaaginnarput illit nammineerlutit smartphone internetsimut attaveqassaaq, taakku saniatigut App Storemi imaluunniit Google Playimi apeqqutaalluni sorleq atornerit. Appleiunersoq imaluunniit Androidiunersoq. Appit marluk aasussaassavatit. Appillu taakkua aanerat akeqanngilaq. Taamaallaat akiliutissaq tassaaginnarpoq akuersissummut akiliissuteqarneq aammalu aningaasat ikisassat taakkuupput aningaasartuutaasussat. Ultima Wallet aaneqartussaavoq aammalu Ultima Farm aaneqartussaalluni. Walletip isumagisassaa tassaaginnarpoq qaammatit tamaasa aningaasat sanaartukkat walletimut nakkartartussaapput. PLCUX mintingimik akuersissummik peqarnissaq immersinnaassusaanik apeqqutaalluni akit assigiinngitsut uani maannakkut skærmimi saqqummertut takuneqarsinnaapput. Minnerpaaq 110 euroqarpoq, akisunerpaarlu 550.000 euroqarluni. Tassani takuneqarsinnaapput Max Load immersinnaassusaa ulluni tulliuttuni tallimani maannakkut sinneruttuni Max Loadi qaffasinnerpaaffissaminiippoq, tassaagami marloriaataa. Ullut tallimat qaangiuppata Max Load appartussaavoq. Taakku saniatigut piffissami tulliuttumi naluarput qanoq sivisutigisumik Mastercardi akeqanngitsumik saniatigut uagutsinnut tunniunneqarnissaanut periarfissaqarpoq. Imaluunniit basic minteri pisiarigutsigu Mastercardi akeqanngitsumik saniatigut akiliuteqanngikkaluarluta pissarsiarisinnaavarput. Immersinnaassuseq apeqqutaalluni soorlu assersuutigiinnarlugu. Basic minteri tigugutsigu 1100 euroqarpoq. Immersinnaassusaa maannakkut 2000 euro missarpiaaniippoq. 2000 euro immerutsigu qaammatit tamaasa 52 procent utertittartussaavarput. Taamaattumik eqqarsaatigiuk qaammatini 12-ini 52 procent uterteqattaarnerani 2000-iminngaanniit aningaasat annertukasiummata. Taakkulu qaangiuppata aningaasat 2000 euro ikisimagukkit ukioq ataaseq qaangiuppat unfreeze qeritinneqarneraninngaanniit aatsinneqartussaapput ilinnullu utertinneqartussaallutik. Taamaattumik annaasassamik eqqarsartoqarpat allatigulluunniit mianernarsinnaasumik eqqaasassaqartoqarpat uani annertunerusumik takujuminarpoq peqqutaalluni nalinga ukiuni minnerpaamik marluusuni 100.000 dollarimik inissinneqarnikuugami. Illillu nammineq aalajangertussaavat. PLCUX-it amerlanerusut sanaartorusukkukkit, amerlanerusut ikisinnaajumagukkit, minteri anginerusoq pissarsiarisariaqassavat. Tassa akuersissut minterisinnaanermut immersinnaaneranut akuersissut annerusoq pissarsiarisussaassavat. Piumaguit aamma periarfissaqarputit piffissap ingerlanerani taakkua aningaasartai uterteqattaarsinnaallugit ikisaqattaarlugit. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq compounding. Compounding atorlugu qaammatit pingasut ingerlanerinnaanni minterimut aningaasartuutit aammalu minterimut ikisimasat tamarmik qaammatit pingasut missaanni utertinneqarsinnaapput, qaammatillu qulingiluat sinneruttut tamavimmik sinneqartoorfittut isigineqarsinnaapput. Naggataatigullu eqqaamaannassavat minterimut ikisavit ukioq ataaseq qaangiuppat aningaasartai tamaasa utertissagakkit. Iliuusissat pingasuupput. Siullertut: Linkimik nassinneqartussaavutit. Linkimik nassinneqaruit atuisutut nalunaarsornissaq pingaaruteqarpoq. Taannalu nalunaarneq immikkut akiliutitaqanngilaq. Akeqanngitsumik aallartissinnaavutit. Akeqanngitsumik aallartikkuit tulliatut iliuusissat tassaavoq minterisinnaanermut akuersissut, tassalu minting licens ultimafarm.com-imi pisiarisussaavat. Aatsaannguaq takuagut pisiassat qanoq isikkoqarnersut, 110 dollar, eurominngaanniit 550.000 euromut akiliilluni minterisinnaaneq akuersissut pigineqalersinnaavoq. Pingajuattut taakkua appit eqqaaneqartut farmilu walletsilu aaneqartussaapput. Taakkulu attavilerpata illit atuisutut pruanaarnernut ikkunneqarpata minterineq aallartissinnaanngortussaavoq. Taakku saniatigut silarsuaq assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqartoq iserfigissallu assigiinngitsorpassuit aamma illit peqataaffigisinnaavatit. Siullertut cashback programmi peqataaffigisinnaavat, aamma nunatsinni cashback programmi atorsinnaalereerparput. Imaanngikkaluartoq angerlarsimaffinni maannakkut atuisinnaasugut imaluunniit biilinik pisisinnaasugut ukiullu ataatsip ingerlanerani nalinga tamaat utertissinnaagipput. Kisianni PLCU memberimik tassa bankitut attaveqaatigisatsinni cashback programmi periarfissaqartitsorujussuuvoq annertoorujussuarmik. Debitkorteqarsinnaanermut periarfissaq Mastercardip akuerisaaffiini nunarsuatsinni tamani. Mastercardimi akuerisaaffiani PLC debitkort pigilersinnaavat. Aamma nunatsinni taanna atorsinnaavoq. Piffissami tulliuttumi angalasinnaanermut periarfissiissutigineqartoq travel platform aallarteriarpat 90 procentia tikillugu sipaaruteqarsinnaavutit. Ukiullu ataatsip ingerlanerani aningaasartuutit tamaasa utertissinnaallugit. Taakku saniatigut imatut ingerlatsinermi periarfissaqarputit kalaallisut tuluttullu aningaasarsiorsinnaanermut tunngatillugu ilitsersuunneqarnermut aqqutissiuunneqartoq. Taakku saniatigut aqqutissatut ilitsersuunneqartarneq, coacherneqartarneq piffissami tulliuttumi aamma ingerlanneqartartussaavoq. Ataatsimoorfiusorlu community, tassa atuisutut pisisartutut ataatsimoorfipput. Kikkut tamarmik soqutigisaat ataasiusoq, tassalu inuit tamatta aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaanissarput annerusoq tamatsinnut periarfissiissutigineqartoq illit aamma periarfissaqarfigivat. Una saqqummiussaq soqutiginartikkukku immiussineq naammasseriarpat aggersaasorisat oqaloqatigiuk imaluunniit immiussamik nassiussisoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartikkuit pitsaanerpaanersoq. Maannakkut immiussineq naammassilerpoq, qujanarlu ilissi malinnaagassi, piffissami tulliuttumi suleqatigilersinnaanissarsi qilanaaralugu utaqqissavarput. Qujanaq.